Fi yw Wyn Mason, a fi sgwennodd y nofel graffig Gwlad yr Asyn. Enw fi yw Efa a fi yw dylunydd Gwlad yr Asyn a hefyd merchwyn. Drama lwyfan yn gyntaf, a wedyn nath i addasu fewn i nofel graffig. Stori amdano Asyn sy'n meddwl bod hi'n berson, ac trwy gydol y stori mae'n dod i swyddoli bod hi'n asyn, actually. Oherwydd eisiau fy magu mewn tŷ a chael fy nhrin fel person, roedd hi'n wahanol iawn i ysynod eraill. Mae'n teimlad anhygoel i bod ar rhestr fer ar gyfer yr Gwobrau Tir nawr. Alun Davies ydw i a'r llyfr yw Manawydan Jones, Pair Dydeni. Prif gymeriad yw Manawydan Jones, sy'n fachgen 15 oed, a mae fe'n sylweddoli bod fe'n rhan o'r byd mabinogi yma, bod fe wedi cael ei gysgodi oddi wrtho fe. Mae dy fi gefndir o sgwennu i oedolion, llyfrau detectif i oedolion, ond o'n i eisiau rili sgwennu rhywbeth. Mae dy fi drio blant, so o'n i moyn sgwennu rhywbeth bydden nhw'n gallu mwynhau rili. Ganrifoedd yn ôl, tua 1000 o flynyddoedd fwy neu lai, roedd Ynysoedd Prydain yn le gwahanol iawn i sut mae heddi. Roedd y canol oesoedd yn gyfnod treisgar gweidlyd, tu hwnt i unrhyw beth allu di ddychmygu Manawydan. Pam nes i glywed bod fi ar y rhestr fer, balchder gyntaf, tym bach o sioc. Ac jyst gobeithio yna, lle fe'n cam yn bellach, rili. Fi di Manon Steffan Ross a fi di awdur y nofel Powell. Nofel Powell yn trafod pwysigrwydd cydnabod yn hanes ni. Mae'n stori hogyn ifanc sydd yn hel achau deulu ac yn cael taith i Virginia yn America yn sgil hynny. Dwi'n meddwl bod hi'n bwysig bod ni'n ymatab yn greadigol i'n hanes ni a cydnabod yr rhan o'r hanes allan sydd ddim mor hawdd i'w dderbyn. Ond hefyd teimlo bod fi eisiau sgwennu rhywbeth gonest o bersbectif rhywun ifanc a rhywbeth sy'n teimlo'n real a ddim yn teimlo fatha nofel addysgol, jyst yn teimlo fatha rhywbeth sy'n hwyl i ddarllen hefyd. Diawl lwcus. Roedd Gwyl yn ei feddwl o hefyd. Pwysau nôl yn ei gadar, ddim yn edrych arna fi, a choblyn o wyneb tîn yna fo. Mae Gwobrau Tir nawr yn holl bwysig. Dwi'n meddwl maen nhw'n gwneud gwahaniaeth mor fawr i be mae plant bobl ifanc yn darllen yng Nghymru.